Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili. We need to restore the standing, the integrity, the dignity of our traditional cultural practices. Umongameli uCyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo lentsebenziswano phakathi kwenkokheli zomthonyama norhulumente ngelixa evula indlu yabezomthonyama. Auditor General uzile apha esithi mabalungise apha naphaya kuba incwadi zabo zihlangane ke yenzeka lonto leyo ayikenzeki. Umasipala waseMakana eMpuma Koloni uthi uhambe umgama obonakalayo ukuqubisana nemingeni yamanzi kwingingqi yaseMakhanda. Mandizibulisele kuni emakhaya ndingalibasanga maseko masingene kuvimba wethu esinilungiselele wona namhlanje. Umongameli weli uCyril Ramaphosa uthi urhulumente usebenzela ukuba kuphele kubhubha kwabakhwetha emabhomeni ingakumbi kwiphondo iMpuma Koloni. Uhlabe ikhwelo lentsebenziswano phakathi kwenkokheli zomthonyama norhulumente. Umongameli kuthethe oku ngethuba kuvulwa ngokusesikweni indlu kazwelonke yenkosi nenkokheli zamakhoyiseni eParlamente eKapa ngalentsasa. Umongameli uthe umphathi obambiswana ngolawulo nemicimbi yemveli uMnumzana Vele Nkosini Hlabisa sebambe uthotho lwembizo nabantwana begazi namanye amasebe karhulumente abandakanyekayo ukuphica isisombululo kulwabhice lokufa kwabantwana ngethuba bedodiswa. Uthe akwamkelekanga ukuba kubekho isiko nesithethe esibangela ukufa. Uhlabe ikhwelo kubantwana bakomkhulu kuba babhinqa omfutshane bangavumi ukusingelwe phantsi isidima sabantu. We need to restore the standing, the integrity, the dignity of our traditional cultural practices. The deaths and injuries that result from customary initiation practices, especially in the Eastern Cape, remain a matter of serious concern to all of us. The Minister of COGTA has convened a series of very focused engagements with our kings and selected Chapter 9 institutions, senior traditional leaders, headmen and others, and also the Eastern Cape Provincial Government. Bengeze kuba utyumbe usekela mongameli Paul Mashatile achophele igqiza likarhulumente ukulungisa amakhwiniba onwa inkundla yomgaqo-seko njengangamsaniyo nomgaqo-seko kumthetho weenkokheli zemveli neenkokheli zamakhoyiseni. Deputy President to facilitate a dialogue with our traditional leaders that will be a valuable platform for engagement in line with the founding purpose of the Interministerial Task Team on Traditional Leadership Matters. Umongameli kwathe kukubambisana kwenkokheli zemveli norhulumente okunokwenza kube lula ukuzisa uphuhliso kwimimandla elawulwa zinkosi emaphandleni. Amaqela ezenkolo ikomishoni ejongene namasiko inkolo kunye nelwimi zeli iCRL athi ukutshiswa kwemizimba ayonto ekufuneka inyanzeliswe kwintsapho oku kuza emva kokuba isixeko saseRhawutini sibhengeze ukuba siphelelwa indawo yokungcwaba abantu emadlakeni. Isixeko sithi siqikeleleka ukuba amadlaka aseWest Park eRhawutini aza kugcwala ngoMeyi walonyaka. Ikomishoni ejongene nenkolo amasiko nelwimi kweli CRL ithi iza kuqwalasela imigaqo-nkqubo nemithetho kamasipala kwilinge lokuqinisekisa ukuba awanyashwa amalungelo oluntu. La madlaka iWest Park okwaba yindawo uninzi loluntu olukwisixeko saseRhawutini esithanda ukungcwaba kuyo izizalwane zazo susela kwiminyaka yo-1950. Ngawona madlaka amakhulu kwesi sixeko agqiba iihektare ezingaphaya kwe-79. La madlaka namacandelo aliqela aquka icala labenkolo yobuKrestu eyobuMuslim eyobuyuda kwakunye nendawo ekungcwatyelwa kuyo amaqhawe
iHeroes Acre phakathi kwezinye. Sekushiyeke nje iinyanga ezine agcwale la madlaka, kungoku nje la madlaka seqalisile ukubeka imiqathango yenani labantu abanokungcwatywa ngosuku susela ngoJanuwari kulo nyaka. Kumadlaka i-42 aphantsi kwalo masipala uMbaxo waseRhawutini, amadlaka i-39 sekubikwe ukuba agcwele. The graveyard is getting to full capacity in the next 4 months. We do have cremation as an option, and we see now across denominations people are starting to cremate. Kungoku nje iCRL ithi abanye oomasipala banyasha amalungelo oluntu, nangona kunjalo isixeko sithi asinyanzelisi mntu kuba atshise umzimba wesalwane sakhe. Joburg Metro at some point they were saying they're also running out of graves. A few weeks ago, imploring people that they must cremate or that they'll move into the recycling of graves. We know for a fact that Cape Town is using the same method. The family decides. Anti-Heroes Acre kumadlaka se-West Park kubikwa ukuba isenayo indawo kwaye indawo yabenkolo yobuyuda iza kuthatha unyaka phambi kokuba igcwale. Isixeko saseRhawutini sithi siqwalasela ukwakha indlela yabakhenkethi eHeroes Acre ngenxa yokugcwala kwabantu kule ndawo nakumadlaka se-Avalon eSoweto nalapho kungcwatywe amanye amaqhawe eli. Umkhosi wokhuselo weli unqinile ukuba iqela lamajoni onzakele kwimpuma ye-Democratic Republic of Congo kwinyanga ephelileyo nafumana unyango olungxamisekileyo libuyile kweli. I-SANDF ithi lamajoni aza kufumana unyango olukwizinga eliphezulu. Kwingxelo ikhuphileyo ye-SANDF ithi isebenzisane nabanye ababandakanyekayo uqinisekisa ukuba lamajoni onzakala kummandla kaFayayo abuya ekhuselekile. Iqhube yathi amanye amajoni ashiyeke kwi-Democratic Republic of Congo kucwangciswe ukuba agaleleke kwelebudeni baleveki. Kusenjalo amanye amajoni ali-14 awa asutywe ligonqonqo lokufa ekwiphulo lokugcina uxolo lwe-DRC kwinyanga ephelileyo. Lo majoni abekwe kumadlaka oyisemkhulu ngokwahlukana kwawo kwiinkonzo ebezibanjwe kwezi mpelaveki zimbini zidlulileyo. Ikhabhinethi ibibambe intlanganiso yokuxoxa ngohlahlo lwabiwo-mali ekulindeleke ukuba luthwe-thaca ngomhla we-12 kaMatshi 2025. Oku kulandela kuhlehliswa kohlahlo lwabiwo-mali okokuqala eli lawelela kwinkululeko ngo-1994. Ngomgqibelo usekela mongameli weli uPaul Mashatile ubongoze abemi beli ukuba bangaxhali nanjengoko urhulumente esenza unako-nako ukukhawulelana neemfuno zabo ingakumbi abo bangathathi ntweni. Ukhona ke umhleli wezopolitiko uMzwandile Mbetshe apha estudio eza kusinabisela banzi ngalomba. Sikwamkele Shandu, sikwabulela nangexesha lakho. Siyabulela, sibingelele nakubabukele ekhaya. Ingaba lento ingaba into eqhelekileyo nakunye mhlambi amanye amazwe into yokuba kuhlehliswe uhlahlo lwabiwo-mali? Akuyona into engicabanga ukuthi intsha kwamanye amazwe, kodwa ke eNingizimu Afrika ngoba into esingayijwayele into entsha. Uzokhumbula phela ngizokwenza nje isibonelo saseMelika, uma ukuthi kunokungavumelani kuya kube nento ekuthiwa i-government shutdown, okusho ukuthi uhulumeni egcine evalile ngoba abakwazi ukuvumelana. Lokhu ke asikujwayele lapha eNingizimu Afrika, kodwa siyakubona namhlanje. Akuyona into engicabanga ukuthi ke imosha izinto ezithize, ukuthi nje kugcine kungavunyelana futhi nesikhathi sokuthi kwethule uhlahlo lwezimali lusekhona kuze kufike uApril. Kuthetha ntoni oku ngorhulumente wobambiswano? Kusho khona ke impela ukuthi asikhona kuhulumeni weqembu elilodwa, ngoba phela into eyenza ukuthi sikhulume ngalolu daba lisa kanjena ingoba phela bekuhlale kuneqembu elilodwa okuyilona elikwazi ukuthi lithathe izinqumo livumelane. Into okuyishoyo ukuthi kunamazwe amaningi ke angenayo ashoyo ukuthi afuna kwenzekeni. Lokhu ukusebenza kwentando yeningi esikubona ngamehlo ukuthi uma kukhona into engavunyelwana ngayo kuba into esiyibonile le enzeke evikini eledlule. Ingaba ke ihambe njani inhlanganiso yayizona? Njengoba wazika ukuthi icabinet yahlangana ukuzobheka lolu daba, especially base bezokhuluma ukuthi kumele benzeke kanjani.
azikabikho ke kumbe imphumela yalolo daba kumbe yaleyo nhlanganiso yayizolo yeparliament yecabinet sizokwazi ke ukuthi kwenzekeni uma ngabe ungqongqoshe wezimali esethula inkulumo yakhe. Singalindela ntoni kumphathiswa ngomhla we-12 kaMathi xa eza kuthi thaca ngohlahlo lwabiwomali? Ngicabanga ukuthi into yokuqala abantu baseNingizimu Afrika bangayilindela ukuthi lo 2% obuzofakwa kwi-VAT ngeke ube khona. Kodwa umbuzo omkhulu ukuthi ngoba uhulumeni kumele ethole izimali ndawo thize uzoyithathaphi. Silindele ukuthi mhlambe kube nezintela ezoqhamuka endaweni ethize kodwa ke angeke siubone lo 2% bese ubonile. Make sijonge ke kurhutwa-rhutwano olukhoyo ngowayesakuba ijaji John Hlophe. Ingaba ukulungele na ukuba ingaba ukulungele kusini na ukuba achophele kule commission? Uzokhumbula phela ukuthi emva kokuthi ekhishiwe njengejaji waphelelwa amalungelo okuba ijaji wabe esiba ilunga leParliament. iParliament lamthatha layombeka esigcawini esithatha izinqumo ngamajaji. Lokho ke abaningi abakubona njengento ephambana nomthetho osekwenzeke kuye. Kodwa ke lokhu ukuthathiye ukusenkantolo ukuthi yena ngoba phela kaselona ijaji engakwazi ukuthi ke eme noma yikuphi. Engicabanga ukuthi ke inkantolo izokwazi ukuthi sicacisele ukuthi mangabe ukhishwa ekubeni ijaji usengaphindini futhi benembono ukuthi amajaji esebenze kanjani. Ingaba intoni kanye ebangela intetha ngokufakwa kwakhe kule commission? Ingoba phela wayekade eyijaji wakhishwa amajaji ukuthi ebe ijaji. Kwathi nje kungaphelanga insuku engaki yena futhi usesekomidini elizophinde lithathe izinqumo ngamajaji. Lokho kuthanda ukushayisana futhi angikholwa ukuthi babona ukuthi uyokwazi ukuthi ethi mangabe ethatha isinqumo kumbe ekhuluma kube yinto azoyithatha ngaphandle kokuchema ngenxa yokuthi yena ubandakanye nalolu daba futhi yiwo kanye amajaji agcina ukuthi ke emphuca lesikhundla. Ukhumbule phela lisa ukuthi ukuphucwa isikhundla sokuba ijaji into ebaleke kakhulu. Leyo nto futhi ke ikwehlisa kakhulu ezingeni obekulona. Uma emva kwensukwana nje sekuwe futhi osothatha izinqumo ngamajaji akuyona into engicabanga ukuthi ihlala kahle leyo. Ingakho inkantolo kumele zicacise. Sibame ngazo zibini ke pha kumhleli wezopolitiko uMzwandile Mbeche ngoku masithi xa sibheke evenkleni. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama iyaqhubeka intlanganiso ebikadwe ijongwe ngamehlo abomvu iMeetings Africa 2025 eSandton Convention Centre eGauteng. Icandelo lezotyelelo kweli loMzantsi Afrika libhengeze ukuba zonke indawo zemiboniso sele zithengwe de zaphela. Icandelo lezotyelelo loMzantsi Afrika lithi impumelelo ebalaseleyo yokuthengiswa kwendawo zemiboniso igqamisa intembeko engagungqiyo nebekwa ngamashishini ezemisitho ase-Afrika kulo mboniso ubalaseleyo wezorhwebo. Ulungiselela intlanganiso, inkomfa kwakunye necandelo lemiboniso yoshishino, i-exhibition sector ngokwamakhumsha. We need to have closer coordination there, because when you look at the bids that we put in, South Africa put in 81 bids so far. We've won 53 of the bids, but we want to ensure that all the conferences are spread across the country. So you've got Johannesburg, Ekurhuleni, Cape Town, Gqeberha, even Stellenbosch, Muldersvlei, small places like that we want to spread. And sometimes we have to say to other African countries, okay, you take the bigger ones or we take the smaller ones, but we need to share what is available from the rest of the world to the continent. Le ngqungquthela iza kanye ngexesha uMzantsi Afrika ujonge ukusingatha ingqungquthela ye-G20 eGauteng ngoNovemba walonyaka. Umasipala waseMakana ozinze eMakhande eMpuma Koloni uthi uhambe umgama obonakalayo ukuqubisana nemingeni yamanzi. Lo masipala ujongene neengxaki zamanzi nezibangelwa zisiseko ezingekho mgangathweni nezikhokhela ekubeni abahlali bangabi namanzi iveki eziliqela. Lo masipala uthethe neentatheli ngentlaninge yamaphulo aqhubayo ukuphucula uhanjiso lweenkonzo.
Susela iminyaka emihlanu edlulileyo umasipala eMakana uthe gqolo ukufumana uphicotho olungancumisiyo. Nangona kukho inkxalabo ngakoku, lo masipala uthi uzibophelele kunyuseni igawusi ngokusa iinkonzo ezisemgangathweni eluntwini. Sithetha nje, ziiprojekthi eziliqela ezenziwayo neziquka ukulungiswa kweendlela kunye nokwakhiwa kwezindlu. Noxa kunjalo, uluntu luphelele lithemba. Mabehle abakwazi ulawula. Icacile kaloku. Uyabona ba uyafunda esikolweni ufailishe for 5 years. Awukwazi ufailisha for 5 years iclass enye. Auditor General uzile apha esithi mabalungise apha naphaya kuba incwadi zabazihlangana. Ike yenzeka lonto leyo ayikenzeki. Ukanti abahlali baceba ukubamba umngcelele osingisele kwiofisi zalo masipala. Umcimbi wamanzi is over 25 years ngoku. Abanawuthi ke ngoku hayi lento iqala ukwenzeka. Kudala lento lena isenzeka. Kodwa akho nto ibonakalisa ipolitical will into bana mabayenze lonto leyo. Kusenjalo basemagunyeni kulo masipala bathi bazimisele kuhanjiso lwenkonzo. Kuzo zonke ezi zinto ikhona i-programs esezikhona that are currently happening ezi-addressa ezo zinto. So ayikho into ethi akukho development eMakana. We have presented zonke i-developments zaseMakana futhi nabona zonke ezizikhalazo bazanazo bazireizayo zezi nathi sibhizi nazo ziyenzeka. So akuyonyani ukuthi eMakana akho development. Lo masipala unikeze isigunyaziso sokuba uluntu lwenze umngcelele onganazixholo-xholo ngolesithathu. Abongile Yangis kwiindaba ze-SABC eMakhanda. Iphondo lase-Gauteng lifumanise abantu abangonobangela abaphambili abayi-442 ekuqatseleni kolwaphulo-mthetho kweli phondo, abayi-50 kubo sele bebanjiwe bavalelwa. Oku kunqininiswe yinkulu-baphathiswa yase-Gauteng uPhanyaza Lesufi xa ibenikezela intetho yesimo sephondo izolo eTshwane. 142 people. These are the people that are planning crime. These are the people that are killing people. These are the people that are hijacking cars and committing horrendous acts in our province. uPhanyaza Lesufi uqhwabele izandla benkonzo zesipolisa ngamanyathelo angqingqwa ekulweni ulwaphulo-mthetho kweli phondo. Oku ngexesha inkulu-baphathiswa yephondo lase-Gauteng inikeza intetho yesimo seli phondo okokuqala ngaphansi korhulumente obambiswano izolo, nalapho akhankanye iingxubakaxaka ezili-16 eziquka amanzi, ukubiwa kweentambo zombane, ukudilizwa kwezakhiwo zophuhliso, iirobhothi ezingasebenziyo ezindleleni, indlela ezinemingxunya kanye nolwaphulo-mthetho. Ke kambe uKalisufi ubhengeze ukuba ukuphuhlisa ukugqithiswa kwamanzi kweli phondo, iqumrhu leCity Power liza kuthabatha amagunya wesikhululo samanzi sase-Aikenhof logama u-Eskom eza kuthabatha isikhululo saseMfuleni. Together with the Minister of Water and Sanitation, Mepemi Majodin, we have taken this drastic decision to allow City Power to take over the supply of electricity at the Aikenhof pumping station, while Eskom will take over the Mfuleni pumping station with immediate effect. It is this power failures that has created problems in our province. Kananjalo kaLesufi waleke ngenjongo eliphondo elinayo ekuqaqambiseni izakhono zabasaze ngobuso elizweni ngokuqinisekisa utyalo-mali nokwakhiwa kweziko loqeqesho eliza kuxhobisa umbono nomxesibe olutsha ukuba lwenze imoto. We want to transfer the skills to our young people. We want to empower our young people to build their own cars, and we are proud that phase 2 is going to build an academy that will train young people in the future of the motor industry. Ukanti ke emva kokuva le ntetho yesimo sephondo, amanye amaqela ezopolitiko agxininise imeko emaxongo emayela nokusetyenziswa kweziyobisi egqugqisayo kweli phondo nokuhlala kwabantu kwiindawo eziwohlokileyo, besithi banomnqweno wokuba kuxhaphaqhabhiswe ngamanyathelo enguqu ngaloo miba. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini.
Ezelixesha ziphelile mawethu, ezilandelayo zakuphinda zibuye phange ntsimbi yesiXhosa ngolwimi lwenkobe. Okwalo mzuzu mandithi xa siphinde sidibane kwixesha elizayo. Enkosi.